Bangor yn dwy'n y bêl. Cyfle i ymosod efallai. Wall eisiau ddi yn y canol. Wilson ar garlam y tu fas iddo fe. Pêl dda gan Wall yn darganfod Wilson. Rittenberg ar y canol. Wilson ar ergyd. A dyna ergyd gynta ar y gôl. Y prynhaw ma ar ôl dros 20 munud. Shaw. At Hewitt. Ymyl y cwrt, digon o gefnogaeth. Hewitt eto, rhywsut yn clymanu hon! Am arbediad Roberts yn y gôl. Be oedd hwnna'n teithio fel bwled tua'r gornel. A Roberts yn ymddangos o tu ôl i'r amddiffyn i ddyrnu honna mas am gic gornel. Gwaith da gan Wall yn parhau a'i rediad. Mae digon o bwysau ar yr amddiffyn. Wall i barhau, ar i dro'r chwyth, a ymrediad arall gan Roberts yn cadw i dîm yn y gêm ar hyn o bryd. Wall y tro yma. Jones. Peniad da gan Williams, dim trosedd. Chwarae mlaen gyda Dix i'r canol, Toby Jones yn parhau a'i rediad, hyn i'r cyfle i'r gydio. A neu falle fymryn o ddiffyg pwer yn ddi. Pêl hir gan Roberts. Flick gan Ryan Edwards. Pêl dda, pêl wych. Dyma Toby Jones yn syth yn erbyn y golwr. Oedd gofyn i'r blaenor wneud dipyn o well na hynny. Digon o amser, digon o le, dim pwysau. Dim ond i gosod un aill ochr i Hall oedd eisiau gwneud, a tarodd e hwnna'n syth at Matthew Hall. Connolly. Lle fan hyn i Cavanagh, i fentro ymlaen ar y wyth. Joyce yn carlamu y tu fas iddo fe, eisiau'r bêl. Cavanagh yn parhau. A taro ergyd llipa. Fe roedd na gyfle yn fanna. Williams, Toby Jones yn rhythro ar y tu fas. Pêl dda gan Williams. Yn gweld fod Cavanagh mewn lle. Yn cyrraedd nawr. Hughes yn y canol yn aros. Mark Williams yn codi law ar y pen pella. Cavanagh, Joyce! Yn Llydan. Kennedy i Bangor. Dim awch yn chwarae Bangor ar hyn o bryd, ond mae hwnna'n bas dda. A mae Rittenberg yn clymanu honna. Arbediad gwych arall gan Roberts, o ddim byd y symudiad. Ac un bas syml at Rittenberg, a'r blaenor yn trio creu rhywbeth ar ben ei hunan. A bron a clymanu honna, heibio i Roberts yn y gôl. Hughes. Hesol eto, yr eilydd. I fentro yn erbyn ar amddiffynwyr. Gwaith da, creu lle, croesiad peryglus, y bêl nôl ar y postyn pella. A'r methiant unwaith eto. Ryan Edwards ei ben yn ei ddwylo. Gwaith da gan Aaron Hesol yn curo'i ddyn, yn crymanu pêl beryglus ar hyd wyneb y gôl. A'r ergyd yn Llydan. Connolly yn taflu pêl arall i'r canol. Gary Taylor Fletcher yn codi. Taylor Fletcher, peniad at Dimitrio, yn curo'i ddyn, Dimitrio! Yn erbyn y bar! Bangor yn parhau i bwyso, Wall, y bêl yn dod at Hewitt. A mas am gic gornel, a cyfle gorau Bangor yn cael ei wastraffu. Fe wnaeth Dimitrio yn wych i rheoli'r bêl, ac yna i guro'i ddyn. A wedyn taro'r bar. Bangor yn parhau i bwyso, y gic gornel. Mewn tuag at Robert, y dyrniad ddim yn un da. Yn ergyd, yn erbyn llaw. A Danny Shaw sy'n gwyno. Gic gornel yn agos at y golwr. Y dyrniad yna ddim yn ddigon da. Yn dod yn syth nôl mas. A'r ergyd i fraich Danny Shaw. A mae cyfle fan hyn i Bangor i ddwyn y triffwynt. Mae Dimitri wedi methu. Roberts unwaith eto yn arwrol rhwng y pist. A mymryn o gyfiawnder efallai yn llyged am ddiffynwyr Llandudno. Iwan Williams, perfformiad disgybledig iawn a pwynt da wy'n cymryd y fe? Ie, tad. Da ni wedi bod yn trafod lot am beth da ni'n neud o ddiar y bel, ista fewn a trio dal nhw ar y brec. Ond, ie, mae rai fi frothing wefus chydig bach efo'r
referees lle, achos o'n i'n meddwl bod ti'n penalty i ddechrau fe, ac mae pawb yn mynd i sôn am y penalty sydd wedi cael ei fethu reit yn diwedd y gêm, ond os di pobl yn torri'r gêm i lawr ac y cyfleo'n gafon ni, a da ni reit siomedig yn yr ystafell newid. Ond na, pwynt da ar y cyfan, bod hwnna'n bedwerydd clean sheet i ni mewn 5, ond chydig bach o cutting edge yn y final third, da ni'n edrych ar. Kevin Nicholson, held to a draw again, but you certainly had your chances at the end of the game. Yeah, we did, and obviously everyone will look at the penalty miss. Obviously it's an opportunity to score, but you know, we probably wanted to create even more than what we created today. Against Carmarthen a few days ago, we struggled to score. Not struggled to create, but obviously couldn't put the ball in the back of the net. Today, same story. A few days later, which is really disappointing because you know, we see the last couple of games as missed opportunities to pick more points up. To be where we want to be, and yeah, that is disappointing. Took